Monsam angbong pen Autonomous District ST Parliamentary Constituency kilik. Number 20 Baithalangso Legislative Assembly Constituency arni kangsam porphai 5 ra minute 42 apor an kadokave pen vote kejok aphai phan 71. Bokajan Legislative Assembly Constituency kaparlo angkang along ta mesen ingsamjin pen vote jokpon. BJP MP candidate lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum amethang methang ador keso avote chejokdun. Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Bangpho kopai EVM machine arlo kethap Election Commission of India pen ajo arni kapathik ateng pen Jangmi niphai 18 arni adap porphai 7 apor pen arni kangsam porphai 5 apor an kethom Autonomous Parliamentary Constituency kilik Monsam angbong pajutpon tanglo. Adap pen botor bokan klarchen theklongsi khei 12 voter arat ador keso avote jok rinti. Haflong, Howraghat, Bokajan, Diphu lapen Baithalangso Legislative Constituency angkang pangrumpet pen vote kejok adim mate polling station 164 do. Jangmi niphai 16 arni pen botor bokan kaheno langdam pen vote kilik arni arve jangdut te pu ning arlo kaphere pon dolo. Bonta vote kejok arni adap pen botor keme ajok voter atum jongjung ador keso avote polling station along damsi methang ajakong cheharjak dam. Diphu Town LP School Model Polling Station along adap pen pinso arlo methang avote kejokji aphan adap porphai 6 apor pen aren aren arjap sar theklong. Laso Model Polling Station along areng angsese abangpi lapen okpran kememe anparta saru sarhang abangphu aphan varsai keme pajir. Halapu MP Biren Singh Engti Diphu Govt Girls High School Polling Station alongsi vote jokdam. Laso abirta ketok ahut anke vote kejok aphai 170 longpon. Bonta vote kejok aphai kalakha bom ajok vote kejok aphai batthulang. West Karbi Anglong mate number 20 Baithalangso LAC angkang kadokave pangrumpet polling station 296 pen arni kangsam porphai 5 ra minute 42 apor an birta keripdun long ateng ke phan 71 an vote jokponlo. Birta ketok bom ahut apor anke nahok a-polling station along ta ingsamjin pensi vote kejok asai pachunponlo pusi chinidun. Non adihu 20 number Baithalangso Legislative Constituency angkang voters aphai kadokave pen 2,04,27 an do. Laso angbong pen pinso atum 1,29,90 lapen arloso aphai 9,097,517 an do. Hamren along pho a-polling station pamanponsi prekjak a-polling station pamanpon. Along kaprek le kali sita Socheng angkang an ke phurili. Lasi itum Socheng angkang an ke theklong ke BJP ta ongvarere, Congress ta ongvarere, lapen ASDC ta ongvarere. Nelitum ke theklong an. Mane bar abang ke pudam tanglo ante Congress pensi BJP dunrok, anke non BJP vangsi pherplong, asonsi theklonglo, lasi kether kehap pen ta dokok. Biar mangkela BJP lo nangdunde te hemso nangpipe, hemso nangpetang pipe, BJP nangpetang pipe. Laso alam kether kehap pen dokok. Terima kasih dak abang ke, amen nang PS pen dak abang ke. BJP atumsi lead chek. Li keng pen tong kevang ma mate bang gari tong nangkangthum ma, gari pen ma kangthum. Gari pen, gari ti nangdun. Nangkangthum. Pecha no anta lele la, nang lele lang jok nong de. Anparta Jirsong English High School along polling station selamponsi aphrang phrang pen apar alir acham ason thekponlong. KAT News apherangke Hundor Kro pen nangkelo birta. Bokajan Legislative Assembly Constituency kaparlo angkang Jangmi niphai 18 arni adap porphai 7 apor malom pen vote jokponsi arni kangsam porphai 5 apor an vote kejok ingtonpon pusi pherangke Anand Terang Bokajan pen birta nangpale. Bokajan Legislative Assembly Constituency angkang thang soluk sodak avepin pen rat atum vote jokponlonglo. Upper Hidipi LP School a-polling station along asap-o EVM kaheno do. Bonta tongsekot pen control room along pachinisi puthot selamthu pamesi vote pajokponthulonglo pusi birta ripdunlong. Lasonsi bangphu lapen bangpi atum methang methang aning kachethe arat chari asong aphan vote chejokdun rinti. Sarupathar MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti, Bokajan MAC mate EM Madhurya Dhekial Phukan, abarim board chairperson atum ta vote ipak pak chejokdunlo. Lapen halapu Rongmongve along KLNLF asong kesang aboha along ta KLNLF asong atum ta methang methang aning kachethe arat chari asong abangphu aphan vote chipidun rintilo puta birta ripdunlong. Non malomso apor aphan birta mointon pon-ik sinang. Atur Kimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amrapati, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. BJP MP candidate Horen Sing Bey lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Jangmi niphai 18 arni amethang methang a-polling station along vote kachejokdam abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpale. BJP MP candidate Horen Sing Bey lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang atum methang methang polling station along ador keso avote chejokdam rinti. BJP MP candidate Horen Sing Bey Doloni LP School alongsi vote chejokdam lapen CEM Tuliram Ronghang Ram Rongpi LP School alongsi vote chejokdam. হয়, মোৰ নিজৰ ভোটটো দি আহিলোঁ। যিহেতু মই নিজেই প্ৰাৰ্থী, গতিকে ভাল লাগিছে। মোৰ মনোভাৱটো এনেকৈ ভাল লাগিছে যে সঁচাকৈ মই কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও ৰাইজৰ আশীৰ্বাদ লৈ পেলাই এইবাৰ সাংসদ হৈ মই দিল্লীলৈ যাব পাৰিম আৰু কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওৰ যিবোৰ সমস্যা আছে, এই সকলো সমস্যাৰ মানে বাবে মই সংসদত মই উত্থাপন কৰিম আৰু মই মানে ফাইট কৰি যাম। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এইবাৰ সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে যে পদুম ফুলৰ চিনত ভোট দি হৰেণ সিং বেই ডাঙৰীয়াক বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰাই আকৌ এবাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী প্ৰধানমন্ত্ৰী আসনত বহাব। আৰু কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সহজ সৰল মানুহ আৰু ডিমা হাছাও ৰাইজে সহজ সৰল মানুহ। ইয়াৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠী একেলগে বসবাস কৰে। কাৰ্বি আংলঙৰ ডেভেলপমেণ্টৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নতি কৰাৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙত ৰাজনৈতিক সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত এবাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক সহায় কৰিব। তাৰ কাৰণে আপোনালোকে চাওক, আজি মোৰ সমষ্টিত, MAC সমষ্টিত, ইয়াত 50%-এ বিৰোধী দলৰ অপজিশ্যন, বিৰোধী দলৰ এজেণ্টে জিৰ', মানে অপজিশ্যন জিৰ', মানে তেওঁলোকৰ মানে এজেণ্টো দিবলৈ মানুহ নাই। এতিয়া পোনপ্ৰথমে ইতিহাস ৰচনা কৰিছে, for the first time of history of the Karbi Anglong Autonomous Council, opposition agent zero সেই কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো। প্ৰায় 10টামান জেগাত আছে, বাকীবিলাকতো অপজিশ্যনে এজেণ্ট দিবলগীয়া জেগাত নাই। কথাটো বাৰু। ছাৰ, মানুহে বিচাৰি পোৱা নাই। বকলীয়াৰ যিটো, যোৱাকালি যিটো বোমা বিস্ফোৰণ হৈ গ'ল, এই ক্ষতি হ'ব নেকি বুলি ভাবে নেকি? এইটো উগ্ৰপন্থী বুলি মই নকওঁ, কিন্তু কিছুমান মানুহে, সেইটো তেওঁলোকৰ যিটো সিদ্ধান্তটো মই গম পোৱা নাই, কিন্তু তেওঁলোক যিবিলাকৰ এইটো ঘটনা যিটো ঘটি গৈছে, যিবিলাক এইটো লগত জড়িত আছে, মোৰ ফালৰ পৰা তেওঁলোকক নিন্দা কৰিছোঁ, তেওঁলোকক মই গৰিহণা দিছোঁ, যাতে ভৱিষ্যতে এইটো নহয়। কাৰ্বি আংলং আমি শান্তি বজাই ৰাখিব বিচাৰিছোঁ। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি একেলগে মিলিজুলি কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি বজাই ৰাখি আমি উন্নয়নমূলকৰ কাম আগবাঢ়িব আমি বিচাৰিছোঁ। Pherangke atum angno BJP WKADC ameiphu Arun Terang pen vote kejok arat atum aphan ingsamjin pen methang methang avote kejokdunji aphan choningri pado. পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাত বসবাস কৰা সমূহ জনগোষ্ঠী, ভাষা ভাষী সম্প্ৰদায়বিলাকক মই আন্তৰিকতাৰে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। লগতে আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন যিটো আজি নিৰ্বাচন যিটো দিনটো অতি সুফলে শান্তিপূৰ্ণভাৱে তেওঁলোকে যে সমাপ্ত কৰিব পৰাৰ কাৰণে তেওঁলোককো মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু আজি এই 5 বজা পৰ্যন্তলৈকে যিটো মোৰ তাত এটা তথ্য অহা যে 72%, 1,92,000 ভোটাৰ্ছ আছিলে পশ্চিম কাৰ্বি আংলং ভিতৰত। তাৰে 72% যদি আমি চাবলৈ যদি যাওঁ, তেতিয়া 1,43,000 ভোট পোল হৈছে। গতিকে ইয়াৰে ভিতৰত আমাৰ যিটো আমি এনালাইচিছ কৰিছোঁ, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থীয়ে আমি 95,000 টু 1 লাখ ভোট আমি পোৱাটো নিশ্চিত। গতিকে এতিয়া ৰাইজেতো পৰিৱৰ্তন পিনে ঢাল খাইছে। আৰু মোৰ যিটো পৰিকল্পনা, যিটো মোৰ আশা আকাংক্ষা, বিগত 23 বছৰ, অহা 23 তাৰিখে সেইটো মোৰ পৰিকল্পনা যিটো, সেইটো বাস্তৱত পৰিলক্ষিত হ'ব। কিয়নো মই যিটো কৰিব বিচাৰা, আমাৰ কৰি আহি থকাটো, এই বিগত দিনৰ পৰা যে একদিন যে পাৰ্বত্য জিলা তিনিখনত যে কংগ্ৰেছ মুক্ত কৰিবৰ কাৰণে যিটো মোৰ সপোন আছিলে, সেই বাস্তৱ মোৰ সপোনটো অহা 23 তাৰিখ তথা মে' মাহৰ 23 তাৰিখে সেইটো মোৰ প্ৰতিটো যিটো বিচৰা, সেইটো মই ফলটো দেখা পাম বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ। আৰু মোৰ অন্তৰে বিশ্বাস আছে যে পশ্চিম কাৰ্বি আংলং নিচিনা, এই বাকী ডিমা হাছাও জিলাটো, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলাটো, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং নিচিনা তেওঁলোকৰ জিলাটো যে বিপুল ভোটত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ দখলত আমাৰ ভোট দি পেলাই জয়যুক্ত কৰিব বুলি মোৰ আশা আছে। Karbi Lammet Amei Volongkom Aji Aro along Jangmi niphai 18 arni Karlitang Samsing Hanse ingdeng 71 amahang kethek arni katalondun abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Karlitang Samsing Hanse ingdeng 71 amahang kethek arni katalonpon asai along Langpher constituency keparlo angkang inut rat sai klembang Chittoranjan Das pensi japon. Alanglilong kacherap chetodun rat sai klembang Kameswar Hanse lapen SGB Bhadra Singh Ingti atum cherapdun. Lapen bangso amei along Karbi Lammet Amei Volongkom Aji Aro kongchunbang Sonjoy Tokbi pen pachinipon. Bokolia Police Station kaparlo angkang Jangmi niphai 17 arni, arni kangsam porphai 7 ra chitim apor malom Shiv Mandir adung Anil Gupta hem athengno along grenade kangbop abirta pherangke pen birta nangpale. Bokolia rongsopi Shiv Mandir adung ward number 2 amekar beha klembang Anil Gupta hem athengno along grenade kangbop. Grenade kangbop maduta areng ahu keso abang avelang. Sitame tovar arai pasangkok 407 a truck glass haihui inghanglo. Bangso a grenade komat atumsi kevar tekang ma birta ketokbom ahut apor anke angton alam longlelang. Grenade kangbop adim along Karbi Anglong District Police saiphu adim along palidamsi bangso aphuthak saidengponlo. नहीं, हमारा police election के एक शाम पहले पूरे एरिया में अपना area domination और पेट्रोलिंग करता है। इस समय थाना में पुलिस फोर्स ना होके अलग-अलग पोलिंग स्टेशन और अलग-अलग अंदर के एरिया में Area domination, confidence building के लिए मूव कर रहा होता है, इसीलिए उस तरह का रिस्पॉन्स है। क्योंकि मैं खबर मिलने के 1 घंटे में डिफू से आ गया और बाकी लोग भी पहुंच गए, सीआरपीएफ भी पहुंच गए, आर्मी भी पहुंच गए। तो इसका मतलब है कि रिस्पॉन्स हम लोगों ने इमीडिएट किया है और जितना ग्राउंड असेसमेंट है उसके हिसाब से इसको लेके बहुत ज़्यादा चिंता करने का कोई ज़रूरत नहीं है। ये एक किसी का एक शरारत है, बदमाशी है, उसको हम लोग इन्वेस्टिगेट करेंगे। Karbi Prime Time abangke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.